makosana mawu ajatu anayankhula mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party Richard Chimwendo Banda akunena kuti ku opposition ndi kumanda. Nthawi imeneyo akunena anzawo a chipani cha DPP ali ku opposition. Zikuoneka kuti ku chipani chimene cha MCP nawonso ndoti akumana nazo zimenezo. Lero definition ya ku opposition ndi kumanda mpaka nato akuti anachita kukonza mapemphero kunalitu kusoma lilime kumeneko akuti kupemphera chisumphi koteto awachite chifundo makamaka pamene akukumana ndi zuwa la ku opposition kumeneko. Enatu kumafunsa kuti moti nkhani yake zikukhala bwanji kodi chikuchitika ndi chani. Ayi makosana nkhani ndiona kuti ku chipani chimene cha MCP ku chigawo chakumwera uko akuti no azimayi a Kongresi anatolerana pamodzi kumeneko mosogozedwa ndi mkulu wa azimayi ku chigawo chimenecho chakumwera amene watu zina lawo ndi a Florence Kanyoni. Ndeno pamapemphero pamenepo akuti cholinga chake kunali kupempherera chipani chimenecho cha Malawi Congress Party kuti Mulungu achikhudze mwapaderadera mu nyengo yowawisa ngati imeneko. Kwinako akuswatu malilime mingoli yake ikuphulika m'mbalimu. Kwinako akuti no amapempherera usogolere wa dziko la Malawi padakali panopa omwetu ukusogozedwa ndi a Peter Mutharika. Ndi mmene amayankhulira akuluakulu amene anapanga organize mapemphero amenewo. Komanotu pa mapemphero amenewo panali mkulu okopa anthu ku chipani chimene cha MCP amene watu ndi abambo Moses Kunkuyu. Ndenotu basi pamenepo a Moses Kunkuyu apasidwa mwayi kuti ayankhule. Tikhupira kuti anatengedwanso ngati mulendo olemekezeka pa mapemphero amenewo. Basi notu pamenepo amvekerezo nena kuti hayi pano amalawi ambiri ayambano kulira kusiyanisano a Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party ndi ulamuliro umene ulipo padakali panopa wa chipani cha Democratic Progressive Party. Akuti no panopa ikafika nthawi ngati noyi ndikuti no a Dr. Lazarus Chakwera amakhazo kuti ayitanisa anthu ku stadium kuti bwerani ndikuti no alesa zalandire thumba la chimanga kuno. Ndimene akuti amachitira kuchoka pamenepo kukakhala nozonena kuti kwabwera mavuto ogwa mwazizizi kandi kuti imene zakhale nkhani ya kunkhotakota komanso madera ena amene akhuzidwa ndi mafladzi. Akuti nosogolera amene amakhala pasogolo kuthamangira kumeneko ndetu kakhala limodzi ndi anthu basi notu ndekuti pamenepo kwatonthoza chani ngati kwapeza zoti ena akaferedwa ndekuti kumakhala kuti kwagwira pa shoda kuti pepani ndekuti kwinako akuapasa zinthu zofunikira kuti nozi wathandizire mu nyengo imeneyo. Ndimene amayankhulira a Moses Kunkuyu akuchita kusindika kunazona kuti anthu akunkhotakota panopa ndiye mutha kunena kuti chani mwazionano panopa simumulira Chakwera panopa mesa anthu awo angokupangani abandoni kusiyani pamene no ikakhala nthawi imene ijayo ndekuti a Lazarus Chakwera bwaza tathamanga kale kuzakupezani kumeneko kuzakutonthozani ndikupasani zofunikira za pamoyo malingana ndi nyengo imene mukuyenda padakali panopa. Nkhani zaketo kumazayenda motero ndekuti isanangosiyiratu pomwepo anapitirizanso kuigunda nkhani ija yokhuzidwa ndi kumangidwa kwa anthu. Akuti no ndikuwuzani masapota nonse a chipani cha Malawi Congress Party kumangidwa kwa atsogoleri ano musadandaule zimenezo zikuchitika chifukwa cha ndale. Anthu amene ajawo ndi osalakwa palibe milandu ina yonse imene apalamula akungomanga pa zifukwa za ndale pofuna nokuwatseka pakamwa kuti asiye kuzuzula usogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party. Nkhani zaketo kumazayenda motero ndimene akuyankhulira a Moses Kunkuyu. Ndefunso nkumati kodi aboma pa mafladzi amene achitika kodi palibe china chilichonse chimene achita pofuna kuthandiza anthu amene akhuzidwa ndi ngozi imeneyo. Funso limene likubwera posati nkhani zimene zimabwera makamaka kuchoka kumbali ya kunkhotakota chifanaka sindi kumeneno amene a Moses Kunkuyu apanga stress kwambiri potengera ndi malipoti omene amanenera amazakamba zona kuti mafladzi amene atafika pa chindende anthu amene akhuzidwa mafamilies ndekuti ndoposera 20,000. Ndeno zinamveka kuti aboma anatumiza asilikali ankhondo a MDF amenewa komanso apolisi anakazungulira kumadera kumenekoko ndetu kapanga rescue anthu amene anakhuzidwa ndi mafladzi amenewo kuwapitisa kumalo abwino. Kuchoka pamenepo nthambi ya boma ya Dodoma inapita kumeneko kukapasa zinthu zofunikira kuti moyo ukhale ukupitirira. Sizokhazo tinaonanso kuti a Minister of Transport amene watu ndi a Feston Kaupa anapitatu kumeneko kunkhotakota kumeneno anakayendera mabanja amene akhuzidwa. Iwo watu popita kumeneko anachita kutumidwa ndi mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika kuti akawayimire kukazungulira no makampu amenewo ngati ku Namadidi
kampo kumene kunkhotakota. Tinaonanso kuti amapereka zinthu zofunikira kuti ziwathandizire anthu amene akhuzidwa ndi mafloods amenewa malo osiyanasiyana. Zikuoneka kuti azungulira ndithu madera ochuluka makamaka ku chigawo chimenechi chapakati. Paja kumeneko ndi kumeneno mafloods avuta kwambiri. Komano mukaona kuyankhula kwa Moses Kunkuyu, iwoto amafuna kuti kumeneko kupite mtsogoleri wa dziko. Ndoti in this case ndikuti Professor Arthur Peter Mutharika amene apite kumeneko ndi mmene akuganizira amene wawa. Koma mukakumbukira bwinobwino zimene amayankhula mtsogoleri wa dziko amene azoona kuti anayika ma austerity measures njira zofuna kutetezera chuma cha dziko la Malawi. Ngakhale kuti in other scenarios tikuona kuti kumazakhalanso ma controversials kesi yake ya vice president ambiri kutsala bwino. Okay, komano tipiteni nkhani imeneyi yonena kuti ma austerity measures amene anayika mtsogoleri wa dziko akudziwa zonena kuti mtsogoleri wa dziko anyamuke apite kumenekoko. Ndi zinthu zambiri zimene zingafunikire. Kumafunika ndi kuti fuel kuphatikiza pamenepo ndi kuti anthu amene angapite kumeneko amafuna ma allowances. Ndeno amene timadziwira kale kuti squad imene imayenda ndi mtsogoleri wa dziko amakhala anthu ochuluka alese aphulire pamenepo ndi ndalama zingati zimene zingaonongedwe pamenepo. So mtsogoleri amene akudziwa zinthu zonsezo sizikuthandiza kuti sakuona, amadziwa nchifukwa chake amakhala kutumiza anthu osiyanasiyana kuti akagwire ntchito ngati zimenezo. Ndi kwabwino kuti apite kaya ndunayo ndi kuti iwononga ndalama zochepa kusiyana ndi kupita mtsogoleri wa dziko aliyese afuna akaphulire ndalama. Momwe ndalama zimenezonso atha kuzitolera ndi kuthandiziranso anthu amene avutika kumenekoko. Ndi moneno regime ya MCP zinthu zimene zinapangisa zonena kuti chuma cha dziko la Malawi chisokonekere nkhani zake zinali ngati zimenezi. Zomangoyenda ngati adya matako agalu, mtsogoleri osakhazikika walowerako. Zinthu zina amatha kusiyirako nduna akagwire ntchito ngati zimenezo. Ndeno kuyankhula kumene akuyankhula kuti Amalawi akulira mtsogoleri wakale Lazarus Chakwera mwina ena ake akulira ndi zoona sitingatsutse potengera kuti aliyese amayankhula ndi mmene akuzionera zinthu. Tikakambano ku nkhani ya chimanga chimene akuti Achakwera amagawa, kodi anzawo a chipani cha DPP sakugawa chimanga? Ndi mafamilies angati amene amalandira chimanga mu nthawi ya Achakwera? Tikaonanso kuti amene apanga consideration ya mphamvu kwambiri ndi kuti ndi chipani cha Democratic Progressive Party potengera ndi mmene akunenera kuti anagula 200,000 metric tons ya chimanga chimenechi yomwenso inayamba kufika kuno ku Malawi. Pamene iwowa mu nthawi imeneja anapeza kuti agula 20,000 metric tons. Chimanga chake ndi kuti ndi chimene picture yake mukuiona kuyenda pa skin panopo. Moses Kunkuyu anali kuti alandira chimanga chimenecho kuchoka maiko akunja kaya kunali ku Tanzania kumeneko. Ndi pa nkhani yakumangidwa kwa mamembala a chipani cha Malawi Congress Party, kodi anthu ngati anapalamula milandu asamangidwe? Vuto lake makosana amene ankaona zona kuti sizafika nthawi yoti milandutu imene ankapalamula idzavuta tsiku lina. Ndi zimene zikuchitika padakali panopa. Si onsetu amene akumadandaula ku chipani chimene cha Malawi Congress Party, kamona amene akuzikayikira kuti anapalamula milandu ndi ameneno akumayankhulitsa kwambiri. Kwa MCP kunali anthu ambiri kumamona kuti sizimakhuza chisanzo chabwino asamuka wale membala wa chipani cha Malawi Congress Party. Wanonso namve akuzadandaula kuti hayi motere akudziwa kuti malekodzi awo ndi abwinobwino. Komano amene akuzikayikira ndi amene akumabwera kumazalubwalubwa zambiri. Mwina kwinako kumazakhala kufuna public sympathy. Nkotheka tomwe ndindemanga pa nkhani imeneyi pamene tikuyankhula zona kuti opposition yaphunzitsa a chipani cha Malawi Congress Party kuti Mulungu amafunikira nthawi nake kopita kukamugwadira pameneno akwera nakonza mapemphero ndi cholingatu chopempherera akuti chipani chimenechi kuti Mulungu achichitire chifundo pa nthawi imeneyi chakumana ndi dzuwa ku opposition. Ngati maganizo amene alipo muthofotoza comment section, komano tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Saiwaleyo panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.